Mörkrets ljus. Vem behöver bekymra sig om sorg och depressioner som har musiken? Vad behövs för sol i vintermörker när musikens själ är klarare än solen? Vad behövs det väl för sprit och droger när man kan berusa sig med ren musik som därtill kräver klara hjärnor samtidigt som den befriar dem från oklarhet? Vad kan det finnas för ett högre livselixir än den skönhet i musiken som transcenderar allt ont och fult i världen med den självklarhetens suveränitet? Jag struntar i all världen och all mänskligheten, bara jag får behålla musiken i min själ, som mer tillräcklig än all mänsklig självtillräcklighet. Häck-elände. Det är inte alls roligt. Det sipprar utan att man kan stänga kranen. Det är värre än tortyren av en droppande kran, ty kranen droppar i byxorna. Dessutom stinker det och stanken är högst personlig som man tar med sig vart man än går och delar med vem man än träffar, hur litet man både själv och det önskar det. Det är värre än en baksmälla, ty den går inte över. Och man är helt handikappad, förvisad till en värre stol än rullstolen. Kort sagt, det är inte roligt. Den väderspännande Bush. Självklart, sa Bush. Det finns ingen växthuseffekt eftersom vi tjänar pengar på den. Före 11 september fanns det inga terrorister heller eftersom han tjänade pengar på dem. Efter 11 september har det bara funnits terrorister att bekämpa med alla vapen och medel för vapenindustrin att tjäna pengar på, medan problemen med växthuseffekten kom i bakvatten tills Katrina kom till New Orleans och gjorde byxorna fulla med vatten för Bush. Var är nu den växthuseffekt som inte fanns så länge du tjänade pengar på dess odling? Dess vinst har runnit ut i vattnet i New Orleans och ligger där och stinker med alla presidentens politiska otvättade kalsonger, medan han själv står med neddragna byxor och är fullständigt hjälplös då han aldrig kunnat hjälpa andra än sig själv. Vinterkräksjuka. Den är bara ett symptom på vida hemskare syndrom, det djupa vintermörkrets fasa, med dess mardrömsnätter utan tal, med trötthet som förlamar kropp och själ och gör morgonsömnigheten till en sjukdom så att det känns bättre att ej stiga upp mer. Så låt mig då få sova, liksom björnen, ut den hemska vintern, så att jag ej mer får vakna upp igen förrän en vårsol börjar breda ut sig över en långt vackrare och bättre värld. Ty ingen värld kan vara sämre än en skandinavisk faktisk mardrömsvinter. Ljusbrist. Jag kvävs av brist på ljus. Vad hjälper lust att andas när mörkret kväver en ändå? Vad hjälper ljus i hus och juleljus när ljuset utomhus lika förbannat bara lyser med sin frånvaro? Man måste klara sig med själens ljus, säger då den snusförnuftige, som om klyschor kunde hjälpa. Om man inte har något ljus i själen då, och ännu mindre är något ljushuvud, dra på trissor med schablonerna. Jag går i det så är jag av med verkligheten, och så får den vara så mörk den vill utan mig. Allt snusförnuft till trots tycks det bästa man kan göra åt saken bara vara att äta och sova och värma sig med snaps i väntan på att mörkret ska ta slut. Varför tar man droger när man vet att det är destruktivt och dumt? Varför super man och dekar ner sig när man vet att konsekvenserna blir värre? Därför att man vill må bättre och man tror man kan må bättre. Det är självbedrägeriet, att man tror sig kunna göra det genom alkohol och droger då man faktiskt tillfälligt tycks göra det. Som ett chanstagande är det riskabelt, det är rysk roulette och ren hasard
och risken för snedtändning och baksmälla är enorm. Men varför inte, om man nu en gång har en chans att faktiskt nå en liten lindring och må bättre, i gott sällskap helst, hur tillfälligt det än må vara. Man kan ju ändå ej må sämre än man gör. Depressionsfrosseri. Man får se det från den ljusa sidan. Visst är det skoj att vara deprimerad. Ingenting är roligare än att tycka synd om sig själv. Man kan ju faktiskt frossa i alla sina misslyckanden, sina ständigt tilltagande gråa hår, sin ständigt växande last av tragedier, sin upphörliga olycka och allt ont i detta liv, vars gräslighet ju upphörligt växer, livets enda fullkomligt säkra ständiga tillväxt. Så stör inte mina olyckor, låt dem bara hagla över mig. Tragediernas njutbarhet är utan gränser, och den som inte drabbats av katastrofer har aldrig fått känna att han lever. Dikt som bikt, avbrott för utbrott. Skrälingars skrikiga skräll, skräder stursk skurks skroderande gnäll, över myllrande mullrande mulliga mullors skrymmande skrymtande skrupler. Skralt skrål och skruvat skryt städslar strulet och striglar strängheten i struptygens strapatserande stramhet. Skammen skanderar med skångrande skämt, som skallar skandalöst i skolan bestämt. I skolkningens tecken, skojet är stämt, i bombningens tecken, läget är spänt, då mullornas myspys nu är malplacerat, som en annan bov i bombens turban nu satt sin sista tulipan. Happy days are here again. Allt dravel förgås, men det kommer igen. Gratis granskas gravarnes gravade lax, för lyxlaxerande laxkospedanters läskiga flax, när plasksäsongen kommer strax, med maxat saxat fax om mera krax i buskarna, när grönskan snart prunkande inleder allmänt klunkande. Under isen. Vad gör det att man är drunknad? Vad gör det att man är inmurad av vinterns förödande stenkrossmassivitet med bara haverier att skörda längs en korsväg av katastrofer? Vad gör det att man är inlagd i malpåse till sängs med allting rinnande och rösten drunknad i rosslande kaskader av heshetens slämmiga spyor och all annan impyrd läbbighet? Vad gör det att man är handikappad till oigenkännlighet och till fullständig handlingsförlamning när man ändå måste gå vidare och förr eller senare en dag åtminstone spränga den lägrande isen och bara flöda ut i gränslösa islossningslaviner? Alaska. Vem behöver åka till Alaska för att guld ur floden faska, när han hemma kan gå omkring och plaska, mödosamt i gatumodden traska, utan att behöva raska? Det är bara att gå på och slaska. Man kan ta det lugnt och bara maska. Alltid har man någonting i taska, och framförallt så har man guld i flaska. Trädgråtaren. Det gör ont när träden gråter, ondare än när tårar flödar, ty den största smärtan kan inte gråtas ut. Idag gråter alla världens träd, ty de orkar inte hålla ut och upprätthålla världens syretillförsel åt en mänsklighet som bara slaktar dem och reducerar dem till kalhyggen och öknar. Hur kan de då försörja världens syrebehov? Men människan slaktar hellre skogar än fattar att hon behöver frisk luft. Därför är det bästa man kan göra i världen att plantera ett träd. Om tillräckligt många gör det, kanske vi kan få nya skogar och överleva. Skamliga skalmar.
Glasögon skramlar var gång man ser nedåt och det faller i backen så att man får leta och tvingas ner på alla fyra för att böka i dammet, allt för skamliga skalmars skull som bara skallrar och lossnar. Illaluktande farbröder. Bästa kännetecknet för en ungkar är att han luktar, och ju äldre han är desto mera. Å andra sidan, alla de som parfymerar sig gör det ej bara för att dölja sina lukter. Uppfanns inte parfymen för att maskera hur man egentligen luktar? En viss syskint hade mycket att säga om saken. Andra menar att man bara luktar desto bättre ju mer naturligt man luktar. Och förvisso är alla naturliga dofter behagliga. Även svett kan lukta gott om det bara är äkta och frisk och färsk och inte inpyrd och intorkad. Så sensmoralen av denna utredning är att man aldrig kan lukta illa om man luktar naturligt, men att man nog kan tvätta både sig själv och sina kläder. Organisk organisation. Organiserade organister kan man kanske kalla dem, dessa som sköter den delikata affärsruljansen med otroliga förtjänster då ingenting är värdefullare än ens organ eller andras om man behöver dem. Problemet är, om man behöver andras, att de måste transplanteras och att deras ägare inte frivilligt avstår från dem, åtminstone inte medan de är i livet. Så hur löser man det problemet? Kinesernas patentlösning är enkel. Ej önskvärda folkgrupper isoleras, främst meditationsidkare enligt systemet Falun Gong. Helst i rymningssäkra koncentrationsläger utan insyn, där myndigheterna fritt kan hantera internerna efter eget skön och utan risk för upptäckt. Och vill internerna då inte frivilligt avstå sina organ, typ njurar, lever, galla och annat sådant, får de helt enkelt dö först. En lönsam affär för Kinas kommunistiska parti, helt i linje med dess hängivelse åt kapitalismen. Vilka är då denna organistiska maffias tacksamma kunder? Väst naturligtvis, med sina öppna, obegränsade marknader som alltid demokratiskt, entusiastiskt stöttat alla lönsamma diktaturer. Hälsosamma depressioner. Man måste kunna nå botten för att kunna nå toppen. Det låter som en floskel och är det också, men som med alla floskler ligger det något i det. Tunneln leder till ljuset, den djupaste natt bara förbereder dagen, döden är en metamorfos till livet, ödets brunnar är till för att man ska få något att göra, det vill säga ett fasligt arbete med att ta sig ur dem som kan ta hela livet och längre. Och skymningen liksom döden är vackrare ju längre den varar. Kort sagt, man kan inte orda nog om saken. Döden står alltid för dörren, men en dörr är alltid till för att öppnas. Kreativitetens glädje och galenskap. Det blir lätt hysteriskt, och blir det bara lite lätt hysteriskt blir det gärna helt hysteriskt, och sedan är det bara att låta det skena. Ingen nödbroms på tåget och skam den som ger sig. Ingenting kan stoppa den, och allra minst kan den stoppas i munnen. Urballningen blir total tills man med ett sista nödrop slocknar och drunknar i drömmar om drönares drösdramatik bland dravidiska drusers dränerade drakar. Andra sidan. Problemet med den andra sidan, om man en gång fått kontakt med den, är att man sedan måste öppna tredje sidan och läsa fjärde sidan och så vidare, tills man gör en hårresande upptäckt. Romanen slutar aldrig. Där börjar den verkliga skräcken. Sedan blir man aldrig av med den, romanen alltså, som aldrig tar slut och som man aldrig kommer ut ur, då
då man själv blir en av protagonisterna. Hu! Gubbe med rullator. Det är rätt, ge dem vad de tål. Ingen fan ska här köra i vägen för mig. Jag har väl rätt att komma fram jag också. Gubben med rullator på skakiga ben vaggade fram över övergångsstället och struntade blankt i det röda ljuset. Alla bilar fick stanna. Det är rätt, gå ännu långsammare. Stanna upp hela trafiken och ta god tid på dig. Ingenting tvingar dig att hinna över gatan idag. Och du har större rätt att gå över gatan med rullator hur långsamt du vill och mot alla världens rödaste trafikljus än vad någon bilist har att förgifta atmosfären och hela världsmiljön med sina förbannade avgasmaskiner. Finska missionen i masthugget. En kyrka hade inte kunnat användas bättre. Soppkök för uteliggarna, vänlighet och värme för alla, dagligt öppet hus med högt till tak, med piano och orgel i bakgrunden, god mat till symboliskt pris. Göteborgs intressantaste människor som stamgäster, dagligen en oas för allt löst och olöst folk, hjärtrum och skärtrum utan restriktioner, bara medmänsklighet och ingen myndighet, kort sagt, kunde en kyrka användas bättre. När en kyrkoherde i masthugget för första gången föreslog att kyrkan skulle öppnas för uteliggare möttes han bara av kyrkorådets negativa myndighets kompakta och hopplöst intoleranta motstånd. Sedan dess har uteliggarna mångdubblerats och några kyrkorådspatriarker lyckats tänka om till fromma för både kyrka, menighet och mänsklighet. Det är hårt att vara nykter. Det är hårt att vara på torken jämt och tvingas till strängaste stramhet av plikterna för ordningens strapatserande strikthets skull. Varför man ibland måste fly besinningslöst så långt bort som möjligt från allt vad ordning och ära och redlighet heter och vad en sådan frihet då är hälsosam i all sin blinda förryckthet. Låt mig hellre såras i flykten med vingarna utbredda, i olaglig frihets förbjudna martyrium än att torka ihjäl i plikternas dårhus bland etablerade mumier som tror sig höra hemma där. Veliga fruntimmer. Det köar för att få ställa till med oreda och propsar samtidigt på sin fullkomliga oskuld medan de släpar på sina garderober fulla med skelett av avgrunder av olika ex utan tal som haft med sig barn in i förhållanden av tidigare avlagda fruar som de nya inte har en aning om och aldrig får veta något om, medan de ärvda barnen ständigt får byta mamma som blir allt veligare ju senare de kommer in i bilden. Tydet skall ett veligt fruntimmer till för att falla för en slarvig fader som tappat eller skrotat sin fru. Kolingens frieri. Välkommen till mitt råttbo. Det är väl ingen risk att du skulle acceptera en inbjudan. Jag har ju faktiskt ingenting att bjuda på och inte ens en säng att ligga i, för jag ligger ju bra på golvet. Du får stå ut med mina ovanor, för de får jag ju stå ut med själv, då jag ju måste börja varje dag med att brottas med mitt handikapp för att alls komma på fötter. Men jag behöver någon som tvättar åt mig, för det orkar jag aldrig göra själv. Jag behöver någon som byter mina kalsonger, för de är för skitiga för att jag skulle göra det själv. Inte heller har jag mycket kärlek att bjuda på, för all min kärlek går åt till flaskan. Det gör mig visserligen öm och god, sådant kan jag bjuda på hur mycket som helst, men det leder ingenstans, så det bara slutar med fåneri. Så det är lika bra vi glömmer hela saken. Låt mig bara snusa i mitt hörn, så blir jag kanske nykter någon gång, så jag slipper plåga gatunymfer med ett ganglöst frieri. Sex utan kärlek? Frågetecken. Avlyssnat.
Sex utan kärlek, som tillfredsställelse av rent naturbehov? Varför inte? Sex är ju inte mer än att använda organet för dess naturliga ändamål. Och vad spelar väl känslorna eller könet då för roll? Vad spelar det då för roll vem man har sex med? Ju fler desto bättre, och det räcker med en gång per skalle, så får man dessutom omväxling varje gång, så kan man glömma alla de förbrukade genast. Sex är ju inte värre än att skita och pissa, rent vetenskapligt sett, och blanda för all del inte in några känslor, och om någon då blir havande av misstag, så är det hennes eget fel, så mycket värre för henne. Kör hårt! Och det har ju afrikanerna levat högt på, att aids bara är rena bluffen. Det är bara att tvätta sig, så kan man ta nästa. Kärlek utan sex? Frågetecken. Varför inte? Hellre det. Då all kärlek börjar utan sex och då den vanligen slutar med sex som ballar ur. Kärleken börjar med vänskap och slutar aldrig förrän vänskapen tar slut. Alltså är vänskapen viktigare, då allt kan byggas på den, men ingenting kan byggas på sex allenast. Låt sexualdårarna runka i motvind och knulla ihjäl sig med analsex och frossa fåfängt i sexismens morbiditet, som aldrig kan vara något annat än missbruk av det liv som gavs oss för att vi skulle utnyttja det konstruktivt. Gatnymfens godmorgon. Måndag morgon, spymorgon. Dålig natt i dåligt sällskap. Spy gärna ner mig, din jäkla gatslinkeslickare. Lämna mig i fred med mina bakselmällor, din förbannade rövklåpare. Jag har noga mina egna. Klättra på någon annan apa som omväxling. Jag är inte till för att bara spys ner. Men det är det enda jag duger till efter en helg som denna, med bara baksmällar och stjärnsmällor, blåa ögon och rännstenshaverier. Låt mig åtminstone få ligga kvar här, din jävla rännstenstittare. Stoppa din kikare i någon annans fitta, trampa in i någon annans liv, men lämna mig åt mina spyor, att få blanda dem med mina tårar, lika bittra dem men saltare. Morsan knarkade ihjäl sig, gott åt henne, så hon fick hålla av i saligt tillstånd, medan en annan måste leva på kredit som bara växer, alltså skulderna, så man kan hälsa hem till kronofogden som tog de sista resterna av hemmet, sådant det nu var, med skräpig morsa som bara blev debilare och senilare av sina salighetens droger. Fan också, de kunde väl åtminstone ha kommit på hennes begravning. Jävla likbesiktigare, lämna mig i fred med min rännsten och spy bara ner mig hela världen, så som jag ville spy ner hela världen, som bara duger till att spy ner sig i all oändlighet i en evig jävlig måndagsmorgon som bara blir värre hela tiden. Kulturarbetaren. Vi ser mycket allvarligt på det här. Kan du inte försörja dig som kompositör får du väl bli tidningsbud istället eller ställa dig vid löpande bandet som alla andra. Var det socialen eller försäkringskassan? Svar: båda. Och vill du inte samarbeta finns det andra metoder. Det är inte statens fel att du fick en bestående arbetsskada. Och förresten är musik inget arbete utan bara en hobby. Försäkringskassan kan inte ge ersättning för hobbyskador. Möjligen kunde du få förtidspension om du får intyg från psykiatriker om förståndshandikapp. Alltså papper på att du inte är klok. Det var det första man fick höra i karriären. Musikhögskolan låter meddela att som kompositör kan man bara sluta som socialfall. Det spelar ingen roll hur god musik man gör. Det är bara pengar som räknas. Alltså likriktning enligt den etablerade atonala musiken eller professionell prostitution som rockmusiker. Men då måste du kunna göra bra vålds- och drogtexter. Författare? Det finns skrivarskolor för författare som får alla författare att skriva samma sak.
då förlagen bara har en mall att följa. Faller man utanför ramen är man ett hopplöst fall. Och så vidare. För staten och kulturen gäller Görings lag. Hör jag ordet kultur osäkrar jag min revolver. Paria i exil, fattigdom och soppkök, hopplös kronisk utslagenhet, kanske uteliggare, kort sagt. Kulturen, om den tänker själv, är hänvisad till rännstenen. Kyrkrottan. Han går på kryckor, ingen vet vem han är längre, men en gång var han något. En gång var han på toppen, när han från skyskrapans högsta terrass skulle tala Gud till rätta och ramlade ner, det vill säga togs av polisen och spärrades in för brott en annan hade begått. Det var höjden på hans karriär. Han klagar fortfarande på Gud, säger att det är Gud som lagt honom på mattan, men vi vet bättre, för vi vet vem han är. Han är den han en gång var innan han föll, från himmelens hybris till jordens grav, som vi människor aldrig tröttnar på att ständigt gräva djupare för varandra, medan det som reser sig alltid kommer att fortsätta resa sig, även fast det till sitt yttre bara framstår som kyrkråttor på kryckor. Amerika. Nya massakrer i Song My, fast det är Irak den här gången. Är du verkligen så naivt, Amerika, att du trodde dina soldater inte skulle brutaliseras i ett rättframt och hederligt krig för demokrati och mänsklighetens fromma? Ja, det trodde du, för Iraks olja skulle ju ge pengar som ursäkt för vilka brott och plåster på vilka sår som helst. Allt löses ju med pengar som ju är det enda som räknas. Därför dränks all världen i kommersialism, ty miljöförstöringen är ju fortfarande lönsam. Växthuseffekten gäller inte för Amerika, som ju bidrar mest till den så länge det är lönsamt. Därför är det bara action, våld och porr som räknas i kulturutbudsbranschen, vilket genom kommersialismen blivit lag i hela världen. Glöm det där med kvalitet som aldrig lönar sig. Låt litteraturen gå under, låt den vackra musiken gå under, låt hantverket gå under, låt språket gå under, låt analfabetismen och okunskapen ta över. Glöm historien, vi har ju allt vad vi behöver i datorn, och med ett chip i hjärnan slipper vi längre tänka själva. Mera dollar, mera skval, mera skräp i maten och kulturen, mera skit i naturen, mera skrattkörer i tv. Och glöm det där med de nya massakrerna i Irak. Framhållandet av sådant är ju aldrig lönsamt. Niagara. När något dyker upp som ökar och accelererar kärleken hos dig, så kasta dig blott utför, överge ditt liv och själ och allt, och låt dig svepas med i strömmen, även om den för dig ut för Niagara. För vad högre mening kan du finna i ditt liv än att för en gångs skull få unna dig det privilegiet att med glädje störta ut för i en slutlig självutplåning i kaskader av omätlig prakt, i avgrunds underbar hängivelse åt livets entusiasm och kärlek i den yttersta extasen av fullkomlig skönhet. Låt dig föras upp till himlen, bara med att falla ner så långt som möjligt, längs med hela Vintergatan, för att sluta i en ny gestalt, triumferande med hela evigheten. Clownens facit. Jag är inte rolig, en grinig surkart på väg ner, med masken flagande och smetig, rinnande av smuts och gammalt slem från näsan som där stelnat till en surnad gegga, liksom ett förfelat liv som ämnat var att glädja andra, men som bara blev till sorg och tårar för den evigt grinande karikatyren av en clown som snart väl bara har det sista smilet kvar, dödskallens slutgiltiga hångrin.
Ny sida. Hur kan vi stå ut med denna värld av grymhet där människorna mest ägnar sig åt överkörningar och lever hänsynslöst som parasiter och opportunister med blott egen kärlek som sin enda ledning, höjden av okunnighet och blindhet mot den enda säkra undergången? Ska vi bara stå vid sidan om och se på denna dårskap passivt utan att ge några goda råd? Ja, min kära, det är nog det enda vi kan göra. Om mig det kan hjälpa sig så kan vi det än mindre. Allt vad vi kan göra är att troget vandra vidare på stråten av vårt fromma flit och ansträngning till konstruktivitet och arbeta i fred som eremiter om vi måste, och då kanske en dag de ska kunna se den bättre värld vi byggde åt dem. Missionären. Vår tids missionärer hamnar som alltid i grytan, men naturligtvis numera med andra metoder, mera raffinerade och försåtliga, då ju missionärerna nu för tiden avkristnats. Det kör inte längre med frälsningsbudskap, då det gett upp inför 20:e seklets totala urspårning, då precis allting bara gick åt helvete. Vilket även inkluderar musiken, Schönberg, konsten, Picasso, litteraturen, Joyce, förutom precis allting annat inklusive hela mänskligheten. Då det goda uppsåtet så totalt körts över av hela världen genom 2 världskrig, atombomber, global miljöförstöring, betongisering, cementering och asfaltering av samhället så att nästan ingen mänsklighet och humanism finns kvar, får därför vår tids missionärer verka i det tysta, närmast som kloakrottor i underjorden. Där kan de i fred få predika sina subversiva budskap om skönhet, språkvård, musikmelodik, klassicism och ännu farligare läror som renlevnad, biodynamik, naturnärhet, cyklism, bokläsning och stressfrihet. Låt missionärerna verka i underjorden, så gör det ingen skada. Ingen lyssnar ju till dem ändå, då ju mänskligheten alltid varit vanvettig och förnuftet sattes på undantag från början. Och skulle någon förnuftsmissionär ändå sticka upp huvudet ovanför underjorden, så finns ju alltid jantelagen, med vilken man lagligt kan slå ner vad som helst. Mobbningsprincipen som alltid fungerar effektivt och, om förnuftet ändå skulle försöka göra sig hört, mera gedigna metoder genom AMI och psykvården. Gatumusikanten. Alltid med ett ärligt älskvärt leende stod han där med sitt dragspel ut i snabbköpshörnet och filade på sina melodier, troget, enkelt, utan pretensioner, rena melodier, rena harmonier, bara njutbar sjungande musik. Men slantarna var inte generösa och han kunde inte annat än musik. Så han blev tvingad till socialen av de goda myndigheterna, som skönstaxerade och skickade på honom kronofogden, som blev något av en årlig stamgäst hos vår musikant i hans av skräp uppfyllda etta, så att kronofogden aldrig annat fann där än kringströdda travar av olästa tidningar och bruna osorterade oöppnade kuvert med fönster, utom drivor av den generösaste reklam. Han gick då till socialen och bekände sitt livs fasansfulla brott, att han ej kunde annat än musik. Då får du väl ta jobb då på McDonalds, för i detta land är det förbjudet att parasitera. Ty musik är blott parasitism då ingen kan betala för den. Musikanten ställde sig på nytt då i sitt gathörn och fortsatte fila på sin melodirepertoar för sparsamma men ej föraktliga små kopparslantar, som kanske räckte till en smörgås, kanske till och med till någon öl, och struntade i att betala hyran så att han blev vräkt. Men det betydde ingenting då längre, ty han bodde ändå inte längre kvar och lämnade beredvilligt sin lägenhet åt nästa hyresgäst med alla sina fallna travar av reklam,
och sina generöst tilldelade oöppnade kuvert i drivor, bruna prydliga kuvert med fönster som aldrig någon människa har bett om. Natti. Dödstrött, utrangerad, utslagen och manglad stapplar jag med blinda ögon genom gränden, blindgjord genom livet som en bortglömd narkoman, helt plötsligt slagen av den grymmaste totala amnesi, med fullständigt förlorad karaktärsidentitet som resultat, helt ruinerad som något slags misslyckad zombie. Men vad har då i all världen hänt med mig? Jag bara fick ett tryck, ett vanligt anfall. Det kan hända och det händer vem som helst. Ty det finns ingen människa så fullständigt perfekt att han ej då och då får något anfall. Och jag är blott en av dem. En dödlig nolla som emellanåt och är som oftast inte duger annat till än bara gå och lägga sig. Förfärlig interiör. Självförnedringen i alkoholens lusta ledde till semester på den exklusiva freakkliniken. Det lokala lustiga huset där alla är så lyckliga i sin inbildning då de tycker det är roligt att få vara gaggig. Då de får vara det i ostördhet, då alla är det. Medan de kan strunta i hur det ser ut, hur det går där och jollrar, spyr på golvet åt de anställda att torka upp. En fri asyl för bara vettlöshet, en tork som aldrig blir helt nykter, då en på torken aldrig omfattar sin nykterhet som något annat än en bluff, ett temporärt och övergående ont tillstånd, då han så fort han får komma ut förfriskad och med bidragspengar genast hänger sig åt dryckesorgier igen på krogen eller hemma, så att han som ett paket blir upplockad igen och returnerad automatiskt till sitt sista och sitt enda hem, den trogna rehabiliteringen, avgiftningshemmet, där han har de sina likasinnade förbunds- och ordensbröder som förstår honom och delar sina liv med honom, då de alla lever blott för samma sak, för odlandet av sina hjärnskador. Det enda som de lyckats åstadkomma genom sina liv, med sin hängivelse och självförgörelsens besinningslösa salighet, det största självbedrägeriets sanslösa välsignelser och livets högsta strävan att en dag få lyckas med det högsta goda, att få dricka sönder hjärnan och få dö därav. Otäcka karar. Hur kunde du vara så dum, stackars kvinna, att falla för en sådan misslyckad man, en bedrövlig och ansvarslös odåga som bara dög till att parasitera på kvinnorna, förföra dem, göra dem hopplöst på smällen, för att bara lämna dem sedan därhen, som om det enda nöjet med dem var att få dem på fall. Vad är mannens sexualdrifter annat än bara förstörelselusta, en liderlighet till sitt eget förfall och dess sjukliga åstunden, som om en längtan i graven och påskyndning av vägen dit var det enda som livet var till för att erbjuda. Ömkliga kräk, stackars karar, förbannade dårar, som med denna dreglande drift bara gör våra värnlösa damer obotliga skador och vänder dem till alla mäns oförsonliga fiender, som om ej livet var svårt nog ändå utan kärlekens komplikationer. Gå bara och häng er och lämna ert offer i fred, så en dag kanske hon kan förlåta er. Blåst. Är du oceanens offer eller är du oceanen? Alla dina känslor är blott dina egna, men det kan ju blåsa dig fullständigt vart som helst och utan att du någonsin kan motstå dem, fastän som deras innehavare du ensam är fullständigt ansvarig för dem. Så är du då den blåst som du är så i blåsten av, eller är du skepparen på bräckligt fartyg som ska sätta seglen efter hur det blåser och riskera skeppsbrott utan garanti för att du någonsin alls kommer att nå någon hamn?
Vinden är din egen liksom skeppet. Håll dig bara flytande och njut av vinden. Håll igång och du ska inte sakna underhållning då åtminstone. På känslooceanen som blir bara roligare ju mer förskräckligt du blir blåst. Utmattning. Var kommer det ifrån, de stackars satarna som bara tröttar ut dig med sin extremism? De rotlösa som saknar mål och mening med sitt liv, som lever bara för sin excentricitet, som om den enda meningen med livet var att gå till överdrift, till vilket pris, med vilka medel och med vilket resultat som helst. Och det bekymrar icke dem det minsta att det lämnar dig förbrukad i ett dike när det blivit färdiga med dig och fullständigt kört över dig med sitt fåfänga slösande av energi för ingenting, av fåfänga och nonsen för att göra elefanter av små knott. Men det normala då, kan man då inte hålla sig till dem som är förnuftiga och arbetar och inte sticker av? Det är så svårt att få tag i, ty det arbetar ju bara, kommer sent hem varje kväll, uttröttade och utbrända, försvinner tidigt varje morgon efter sömnlös natt, som gett dem mera mardrömmar än vila, och är ofta mest som automater eller spöken, så det är ej mycket till att fira som celebert sällskap, då det dessutom är tråkiga, och därmed har du knappast annat val än alla dessa freaks och extremister utan jobb som håller på och sliter på dig med sitt outtröttliga fördömda patos, som åtminstone är mindre tråkigt än normal slätstrukenhet och flathet. Lustiga husets överste präst. Han är med all rätt sin egen profet, eftersom han alltid har rätt, med sin självrättfärdighet som slår alla rekord, i synnerhet då hans skelande syn är rättvänd genom vad jag misstänker vara ett emaljöga, för han ser dig aldrig rätt i ögonen. Dock vet ingen rättare än han precis vilka mediciner du skall äta, då han därmed vet att bota vad som helst i namn av sin ofelbarhets rättighet, fastän du spolar ner dem på toaletten, eftersom du föredrar att hålla dig frisk och sund, så att du kan observera och märka etablissemangets vansinne hos din egen ofelbara läkare och hans sköterskor, som håller honom försedd med mediciner. Sådana mediciner som han aldrig ger åt sina patienter, då han vill vara säker på att bara kunna vara helt frisk själv och ingen annan, då han behöver sina patienter för sitt sjukhus, beläggnings- och statistiks- och bidrags skull, så att sjukhuset blir lönsamt genom statliga subventioner, utan vilka hans lustiga hus inte vore så roligt längre, men skulle bli nedläggningshotat, eftersom alla patienter skulle bli friska och rymma, och sköterskornas kroniska berusning skulle märkas, då de skulle vara ensamma om att medicinera genom doktorns ordination för att samarbeta väl såväl natt som dag på soffan och glömma alla de förfriskade patienterna som de så snöppligen misslyckats med att göra sjukare, då de alla spolade ner sina mediciner på toaletten. Slamkryparen. Skona mig från hyckleri och tomma masker. Låt mig slippa mera artificialitet, fjäsk och later. Dra åt helvete med all bedrövlig tillgjordhet och fåfänga. Jag vägrar vara en som gör sig till och passar in i ett system. Jag kan ej ändra mina egna färger eller acceptera lögner. Nej, jag är allergisk mot all förljugenhet som tillhör allting etablerat och vill ej ha någon del i falskhetens kulisser som blott förvrider sanningen och vill manipulera bort allt vett. Jag vägrar hålla tyst med min kritik mot allt och kan ej acceptera något som jag upplever som fåfängt och förgängligt. Jag är trött på all småaktighet, på allt pedantiskt nonsens och på nogräknade petitesser.
Låt mig vara skild från er i fred och slippa flyta med i strömmen, som en annan kall död fisk med endast livlöshet att komma med, och få ha mina ideal av otidsenlighet och inopportunism i fred. Det låsta samhället. Du är aldrig hemma när jag söker dig. Jag är så trött på att behöva klättra över stängsel. Alla dessa låsta dörrar håller fel folk borta. Hur kan någon idka vänskap, umgänge och kärlek eller ens ha ett humant fungerande samhälle om man måste kunna koder till vartenda hus man går till? Måste kärleken då sättas bakom stängsel och med våld och tvångsåtgärder utestängas från vartenda hem? Skall då privatliv göras synonymt med isolering? I Orwells sköna nya värld är kärleken en farlig sjukdom som med alla medel måste motstås och bekämpas och elimineras genom mediciner såsom pesticider och droger som motverkar människans förmåga till att tänka klart, och mänskliga kontakter är ett hot mot samhällsordningen. Den enda tillåtna kulturen är det allmänna tillrättalagda hjärntvättsflödet som nödvändigt är obligatoriskt för varenda en, och den som motstår överhetens påbjudna indoktrinering är asocial och potentiell som samhällsfarligt element och att betrakta som en subversiv och kriminell säkerhetsrisk som noga måste kontrolleras och bevakas genom helst ett utarbetat övervakningssystem av helst kameror på varje gata, så att varje drag av honom kan analyseras och tas upp i hans behandling. Denna dehumanisering och denaturalisering av vår mänsklighet för ordningens och säkerhetens skull, för att politiker ska få det lättare att sköta manipulationen, för etablissemangets lögner, hyckleri och cyniska omänsklighet är jag så gränslöst trött på, och jag vill ej längre hålla på med att bestiga höga stängsel och forcera taggtrådshinder, bryta mig in genom låsta dörrar, spärrade med ständigt nya koder, bara för att träffa och få se min vän som lider av sin ensamhet som alla andra. Torra gubbar. Fabel, fritt efter Ferlin. När skönheten kom till byn rynkade gubbarna sina pannor och sade: vi bad henne aldrig komma. Och det gav henne sparken och körde ut henne, för de visste att de klarade sig bättre utan skönhet och besvär med sina frustna hjärtan av sten. Och så levde de vidare utan dans eller sång och utan något som kunde störa deras sinnesfrid, till de föredrog att leva utan skönhet hellre än att riskera att bli upprörda eller alls ha några känslor. Ty den etablerade klokheten är så avancerad i sin framsynthet att rara blomster som orkidéer måste förfrysa och torka ut i dess kalla närhet, och folk blir uttorkade av dess torra volymer, av pedantiska instruktioner om anvisningar och föreskrifter, till förstening genom en så omfattande och pedagogisk hjärntvätt så att deras ögon aldrig mer skall kunna stråla av vakenhet eller deras intellekt aldrig mer skall kunna ifrågasätta något. Istället tvingas det till hårt fysiskt arbete genom allmän nyttan, i att lägga sten på börda till förmån för arbetsgivarna och de andra, det som så idogt lärt dem att bara sköta sina egna affärer och mest bara räkna sina pengar, eftersom det alltid var så få, och att avsky och förakta skratt och njutningar, som till exempel av vackra orkidéer i en trädgård. Men sångerna skall aldrig upphöra med att sjunga om sommaren som alltid återkommer med nytt solsken. Mycket kommer att gå över som aldrig var till någon glädje, och våra hjärtan kommer än en gång att lyftas upp
ty skönheten varken kommer eller går utom för att komma igen. Det kommer sångarna aldrig att upphöra att sjunga om, fastän de torra gubbarna aldrig kommer att lyssna till dem, då de vet att deras inkrökthet ej är någonting att sjunga om. Acceptance. What shall we do with our love? Is it compatible? Can it be brought to fruition? Is it at all possible for this idealism to be brought down to normality on this base earth of mortality, and without being debased? Can our lives be combined, or must we be like aliens to both the world and each other, because of the purity, quality, and perfect beauty of this our magnificent heavenly love? The questions are answers enough to themselves. Our love has been brought to existence and can never more be denied it. It is, and it lives by itself, and must simply be recognized, tolerated, humbly sustained and supported, and not without caution, mind you, but without reservations enjoyed and adored and consistently glorified. Unsilenceable. We are one soul together, you and I, but that I have already told you. How then shall I vary this tremendous truism, this self-evident manifestation fact of love, this inexhaustible resource and treasure of the most infinite energy and power, this fantastic marvel of two souls becoming one? My love is inexpressible because it is too true to stand a definition and can therefore never be pinned down, like all true love that is too vulnerable in its delicacy to be comprehensible to anyone except its two exclusive sharers. So shall I keep silent then about it? That is thoroughly impossible because, as Jesus said himself, if human calls are silenced, then the rocks will cry instead, and in our case, even mountains, continents, the sea, the sun and moon, and all the planets of the universe. Whispering. My love, what right have I to call you so? We must be cautious not to risk disturbance of our budding plant, the precious future of a delicate and brittle tenderness to constitute a sensitive relationship of some uniqueness in its frail vulnerability. So let me whisper only and in darkness secret messages of love, the honesty of which be proved by its consistent silence, that in time may speak more loudly and more clearly than the finest music ever played on earth, to shame all noise and falseness, rudeness and disharmony, since we, in disciplining carefully our love, will be responsible for the most absolute and true and beautiful and purest music ever played on earth. Blind love. Poetry is not enough to express the ways of love, how it lures us to obey blindly the atrocious way in which we simply are deceived beyond our senses, far astray, into the wilderness of childish play. I can't object, I'm all for it. Lead me on, you are my guide, blind goddess, since you are the only one to know the better proper way of how to make the show go on, forever without any stage to play it on, and without any stuff to build it on. Longing. My longing overtakes me every moment when my thoughts engulf me like a whirlstorm of nostalgia, concentrating on but one thing in the world, which is, of course, yourself. If all this monstrous pain and languishment of longing is not love in honesty and utter purified sincerity, whoever possibly could think so is not human or is ignorant beyond repair, because no one knew what love was who could not see and recognize its suffering. All love is high-strung, self-inflicted torture of the most enjoyable and sympathetic kind,
since it is only true and self-denying generosity. Insufficiency. How many poems must be written in order for my love to be expressed? I am afraid my powers will not be sufficient to fill up those volumes of infinity. Or shall I say that not the finest poem in existence will do justice to my love, since she is far more perfect than what any art can be? Or being human, she transcends all art, since beauty is a matter of spirituality, which therefore matter cannot form. So let's abide by that, and with respect resign from further effort to expose our love, and its true nature, since it is too intimate to ever be unveiled to uninitiated eyes. In sanctuary, let our love be secret, so that it be kept from insight, from improper alien eyes that would not understand its wonder, this fantastic marvel of agreement and this harmony of unison and mutual understanding, so that our wee newborn babe, so vulnerable in her freshness, may stay uncontaminated by the envious minds of smaller fry, who would not understand how much we love each other, although we do never meet. So shall they never harm you, since they can't identify you. Thus our love will be safeguarded for its growth and sacredness, in limitless perpetualness and blessedness for all those happy few that happen to be touched by our love. Discretion. The language of disguise and dreams, in delicacy and in understatement, is the web of poetry, in which each poet is forever lost, since he has too much to express and finds that cloven tongue of ambiguity far too applicable to ever be abandoned. Add to this a knowledge of a higher language still, in which the inexpressible find touch and tune of higher than a mortal note, and we can break all records of discretion. Sensitivity. I don't think we can hurt each other. That is my constant premonition, which I think and hope is true, because the last thing that I ever wanted was to hurt a lady, or for any matter any person. So I rather kept apart, surrounding me in music, to keep out the rotten influences of the world. It's like a smoke screen, but efficient, for the spirit which needs most protection, and the more the higher your spirituality aspires, since all feelings true pertain entirely and solely to the soul, which is the only lasting essence of your life, which you were given by eternity, to guard it well and use it well for infinite construction. In despair, you have left me alone with my ghosts, and I suffer outrageously, being alone in this dark hell of nothing, with only intolerable abstinence to make me cry out for mercy in ravaging agony, since I thought you were my friend. No love has bereft me of thee, and no love can now ever restore thee. No love is the sinner and criminal in this outrageous iniquity. No love at all was there ever that joined us, but only illusions, pretensions, and false golden dreams of a love that was stillborn and fraudulent, hopeless and vain from the very beginning. I lived in a dream I imagined of light and of truth, and find me awakened in abysmal darkness, like lost and thrown out in the emptiness of outer space. And my love, she is lost, since she found all her freedom, which bound me in chains of her loss in a night without end. May she do what she can with her freedom. My life's only comfort is that I was sacrificed for it. Resounding discretion. My love is health and bliss and happiness, but without her I am a forlorn child,
in agony and darkness of a total hell, of suffering and pain and hopelessness, since I feel abandoned and betrayed, although I know not how I am deceived, a blind man robbed of cane and dog, and left without a human voice to hear in all eternity. And where are you in this abysmal darkness? Surely you must be somewhere, or may be lost like me, wherefore I feel your loss like if it was my own. My love, you are inside me still, and I have not deserted you, continuing our secret conversations constantly, in soul and spirit ever stirring, in the faintest whispering of constant love, which though remains the only sound that matters, dominating and resounding through the universe in perfect harmony and silence of discretion. The great deception. We hide ourselves in art to mask our naked souls that stand not getting hurt by human common baseness, so predominant among the multitude, from which we separate in horror to protect the frail vulnerability of our ideals that all too easily gets sullied and pulled down in dirt by envy and the ignorance and shortcomings of lack of understanding that so dominates the world, society and humankind in constant and atrocious tragedy. So we protect ourselves in masks and hide ourselves in art, to do our best to make a good performance, just to spite vulgarity and commonness, and thus make show and play, to hide reality from view, and make believe there is a better world, if nowhere else, at least inside ourselves, if only we could be convincing in the art of this deception, which is all the world's constructiveness. Nostalgic trip. Take me back to Hippieland, the promised land of happiness and joy, where all were rebels and authority was dead, with beauty reigning sunnily alone with flying colours, spreading colourfulness everywhere, tainting all humanity in psychedelic splendour, drowning noise and ugliness in music and of fantasy, encouraged by intriguing spices like of drugs, which only was a brilliant explosion of creativeness and of imagination, promising a better world for everyone, for all the future and for all humanity, with shining innovative dresses and adornments, jewelry galore, with earrings and the longest hair in history, and no limitation to expansion. So let me dwell there in the land of nowhere, everywhere in every age, where beauty is the queen and fantasy is law, and pure creativeness is all religion, with no end to tolerance and universal love. Soaring. Yet another poem, out of love and from my heart, to you, my love, in spite of all, the inexpressibility of our predicament, that we fly high above the stars and can't return to earth, maybe forever, maybe since of ages past, as if we always had each other, or at least knew well each other deeper than the depths of any faithful heart, since hereby our souls are proved in constancy, more permanent in faith than any life. So let us just continue soaring high above the stars and be content to never more return to mortal triviality. Apology. What am I to ever think that you could love me? This old fogey past his prime is nothing but a wretched wreck, an invalid who never lived, a sorry and pathetic caricature of a fool who always and persistently deceived himself and lost himself to vanities of ephemeral dreams, temptations without end and without sustenance, that filled my life with nothing except losses. How could I expect, then, that anyone could love me?
How could anyone be asked to love a dream? You do not love it, you just dream it, and when the dream is over, you forget it. Some say you should fall in love as many times as possible, have love affairs and even some engagements sometimes, but be married just for once or never, or at least as rarely as possible. But I was married from the start to the idealism of beauty and of art, and ended up this parody like some odd fart. So just forget me, I was born a hopeless case, unqualified for love and life, a dreamer and no more himself than just a dream, for others no more than perhaps an alien, to condescendingly at most think kindly of at times. The difficult mission. A difficult mission is patience with coarseness and rudeness, with ignorance, negligence, and lack of feelings, for naturalness, for the obvious, and for religion. A problem is that we are wise, which is a most unbearable responsibility, since that obliges us to teach humanity by our examples to grow and improve as spiritual beings into something better. Just to be and to work is our mission, but just as long we just keep at it, maintaining appearances and a high standard of love, the good news is, in the long run, that we cannot fail. Niagara. Whenever something happens that enhances and speeds up your love, just throw yourself right into it, abandon life and soul and everything, and let yourself be swept along the current, even if it carries down the Niagara. For what higher meaning can you find in life than just for once allow yourself the privilege and joy of falling down the ultimate extinction of yourself in a cascade of splendor, in abysmal adequate abandonment of enthusiastic life and love, in the exhilaration of consummate beauty? Let yourself be brought to heaven just by falling down as long as possible the whole path of the Milky Way, to end up in another way triumphantly with all eternity. How could I else then love you? How could I else then love you when you are like my own other self, but many years more young and beautiful? How could I else but love you when the whole world goes against us, separating us by continents and seas, and keeping us by force away from love and pleasure by the brutal means of labour and economy? How could I anything but love you when we are the same and have the same ideals, when we share both the same conception of true beauty, honesty and sensitivity? How could I resist loving you when I am man and you are woman? It is all too obvious. We need each other. The only problem is that we can't have each other yet. One love poem too much. Can there be one love poem too much? Of course not, never. That's precisely the problem, that love can never be enough. That's why you ladies never can be satisfied, since you are only made for love, and love can never be enough. That's why we men can never quite exhaust ourselves, since we can never give enough of our love. The more we give, the more there is for us to give, and thus the burden grows of what we have to give. The more we give it, and we have no choice. We have to constantly keep at it, overstressed and overloaded, since that is the rule of love that keeps us all alive. The only possible escape is now and then to go away. We have to keep on loving till we die, and that is just a temporary and ephemeral relief, since all that love consists of is eternal continuity. Even though I leave you far behind me,
Even though I leave you far behind me and my life with you is lost, I can't get rid of you within my heart, nor am I willing to. Remain, my love, although just as a relic, like the memory of some capricious glimpse of what perhaps could have been possible, and such a faint momentum of a passing dream will in its revelation all the same remain a firmer base than any solidness of the prevailing lasting permanence of our love, which in its very fainting flickering flame will loom much hotter and more fierce than any fire, just because it's all about sincerity and love. As if the impossibility was needed to make it possible. What am I to be a lover and a rogue at that in exile? Who am I to make pretensions on any lady's love much more beautiful than me? Who am I to nourish wishful thoughts when it is certain that they can't be realized beyond a reasonable doubt? My love is totally impossible, but the more it keeps on burning, inflaming and consuming all my life, in a wreck of worry, chaos and pathetic tenderness, as if impossibility was all it needed to transcend mortality. Without or with no mortal ties. The more I am alone, the less I am alone, because there's always you, like someone to watch over me in darkness, like someone's company that never fails, like some continuous dream in permanence that constantly remains a witchcraft as protecting talisman and guardian angel. Let me be your guardian angel from some distance, like you are to me, so that our permanence remain constructive like a marriage, but without or with no mortal ties. Thus have I expressed our strange agreement, beyond words, without control and out of order, so that nothing in the world can keep us down to earth. Love call, evoking thee, my love, is to cry out like from the end of darkness on the farthest side of the universe. But since my cry is pure and honest as a love call, it will sound throughout the universe and reach thy soul by means of silence, since it merely consists of honesty. Is our love a problem? Only if we try to realize it by combining practically our lives, which although match each other, since we both so often are away. But this our silent love call will reduce all distances and make us one in the dimension of those golden dreams in which the souls of beauty are at home forever. Outsiders. We are the happy few, the fortunate outsiders, the most privileged among the privileged, since we stand outside the vulgarity of mankind and are happily excluded from all commonness, the common lack of wisdom, knowledge, and spiritual insight, that most vital know-how of discernment, judgment, and clairvoyance, observation of the soul behind it all, its movements of all-powerfulness, that is life itself and its main secret. So are we not outsiders but insiders, initiated in the mechanisms of spirituality, while the real outsiders are all the others, those who follow thoughtlessly the madding crowd to death and without even having seen the truth of life. The poor gift of freedom. Let me give you all my freedom, the freedom of my heart, the freedom of my love, the freedom of life itself, although that is all that I can give you. But nothing is more precious, for love and its continuity. There is nothing more valuable, since there is no love without freedom. So let us meet in this most senseless freedom and join hands in love therein forever, since there's actually nothing more to it than just outrageous freedom without any possible limitations. I can only think of you as my beloved.
I can only think of you as my beloved. Love is all there is between us. Nothing else is needed or of any matter, since love covers all that is of any good. No words are needed to express it. No presence is of any urgency, since we so clearly love each other through all dimensions and throughout eternity. So why at all express it then? Because it is so real and therefore needs documentation, as some kind of evidence against base incredulity and against that time of superficial momentariness which claims all things must end, and even immortality. Passion without end, where wilt thou lead me? Passion without end, where wilt thou lead me? Anywhere or nowhere, but to somewhere without end. Just lead me on, and I will follow, faithfully, obediently, to anywhere, as long as your constructiveness keeps shining, like a lone star in the darkest night, and like a lighthouse in the hardest storm. And I will sail in safety through the blackest rocks, in pure obedience following your call, naively and uncritically, like a sheep of purest faith and a good heart, the shepherd of my faith and love who cannot fail me, since I know full well that love will never fail as long as you stay faithful to your love. In waiting, I can't believe that it is real, that you are coming home to me, but for how long this time? What limitation do you grant me for thy keeping? Will you escape again out of my hands for new adventures with your friends, for me just foreigners and strangers? I am bound to you in love and at your mercy. You will lead our dance, and I will just join in, obey thy lead, adapt myself and sing thy tune as an accompanist to your impeccability, and listen carefully to every hint you make, so that I never may step on your toe in the delicacy of a pas de deux of love. Expectancy. No one knows that I love you, and perhaps not even you. Or do you feel my trembling tenderness, vibrating clandestinely in the air? I try to capture yours, but I am captive in my own and cannot separate them from reality, while yours are based on tender memories of facts of words that you have spoken and that never can be taken back. For words of love are valid for eternity, since they, because of love, are truth itself, and the truest possible of truths forever. There we are, exposed and outcast to our love, which we as artists are to form into some kind of lasting continuity, creativeness and beauty. Fair exchange. Your tears convinces me of your sincerity, for tears are evidence of pure humanity. Tears cannot lie, nor grief, nor pain, nor suffering, but is the bareness of the soul in helpless nakedness, which must be taken care of, comforted and loved, if for nothing else than just for being there, a living soul of bleeding openness and vulnerable to exposure. Take my own soul in return for keeping and safeguarding in your heart like I keep thine, and let us thus exchange our lives instead of rings, and keep them safely locked up in each other, like a secret close to human ignorance and baseness, but forever free to anyone that cares for universal and eternal good investigation. Measured immeasurability. How much do I love you? The amount thereof cannot be specified, since that indefinite infinity is not to be defined by any mathematical and scientific definition, since, as we are well aware, that love is relative, immeasurable, undefinable, and even quite untouchable, since there is nothing more supreme and sacred than our human feelings, which are sovereign to life and paramount in all existence, guiding human life, embracing all, and breathing and bestowing life on all things human, gracing and endowing it with beauty.
That is my confession of my love, which concentrates on you, my lovely woman, putting you in center of it all. Careful prospects. My love, is it weakness or is it strength? This magic that obliges me to love you senselessly and mercilessly, ruthlessly against myself and you, which is why I have to do it with restraint and not let any feeling show to you or anyone in order just to keep it safe from harm, intrusion and exposure to unqualified, unwanted and debasing eyes. So am I forced to love you clandestinely. For how long, and to what unendurable direction? No one knows, so let's just keep it on, endure its heat with patience and discretion, and face the possibility of never seeing any end to it. There is no importuning in true love. There is no importuning in true love. All doors are open, there is nothing to break down. True love can never be enforced, since its existence makes all force unnecessary. Thus is even sexuality made superfluous, when love exists as all that matters. Only one thing you must never do in love, desert your heart and your beloved. If she has gained access to your heart, you must not ever lock her out from there, since spiritual divorce is an impossibility and worse than suicide and murder, since it is the soul that is involved and matters. When your soul is the performer of your art of love, and your soul has been taken in possession by another, there is no way out in all eternity from that engagement. You were married long before you even met. Constructive criticism. Is music our self-deception, the seducer of our lives, that lead us wrong into the blind alley of self-love, as addicted slaves in selfless and blind service to the cruel, insensitive divinity of beauty? Doubt is necessary for our love. There is no right way unless it is doubted, re-evaluated, criticized and tried again for life, in constant re-examination and exacting scrutiny, so that our love can overcome all obstacles and indefatigably purified proceed and grow, and spite all human baseness and vulgarity, to triumph constantly, forever, like a phoenix, leaving everything behind that was not beautiful enough. Our hope. My doubts are not about your character, but about our possibilities. How can love exist and thrive in a world denaturalized and dehumanized, where ugliness replaces beauty more and more, and music is replaced and drowned by magnified noise? Our love, then, is a parenthesis, an exception from this world of baseness, an ideal that is not seen as real and cannot economically be accounted for, since money in this selfish world is all. So how can our love survive, an alien thing in this to love so alien world? Our hope is universal love, which always saves us all. Total love. My love of you is total. There is nothing more to add. I want to share with you my all, my soul and body, mind and universe, and feel your soul inside my own, in a mutual coitus more advanced, with no harm done to anyone, no humiliation and no hurting, being both completely at a level in a brilliant consummation of the purest, highest beauty, reaching higher levels than can be imagined, fulfilling the marvel peak of life called love. The Clown's Testament. Do not laugh at me, because I'm not funny, just a grumpy fool on his way down, my greasy mask decaying, mingled with the putrid mucus of my running nose, congested into some kind of sour goo,
just like my failure of a life, supposed to be a pleasantness to others, but which turned to only grief and tears for this interminably laughing caricature of a clown who probably quite soon will only have his last smile left, the final scolding death skull grim. Turning a leaf, how can we stand this world of cruelty, where humans naught but run each other over, caring nothing, going blindly on as parasites, with self-love as their only guide, the greatest ignorance of all and the only sure way to perdition? Shall we stand by and just look on this folly, doing nothing to direct them to salvation? Yes, my dear, I am afraid that that is all that we can do. If they can't help themselves, then even less can we. All we can do is faithfully to pursue our pious diligence and efforts to constructiveness, and work in peace as hermits if we must, and maybe one day they will see the better world we built for them. The eternal conflict. The constant conflict between reality and ideals, the eternal opponents that never can make peace, the dreamed of and the wished for, is constantly transformed to just the brutal unwished for and self-deceits. Beauty never can accept debasing ugliness, which always try to drag down beauty to its baseness. The soul can never become body, since the body's course tends to corrupt the soul. This war we just have to accept as an eternal and interminable, unendurable predicament, and fight it out intrepidly until we die, with this sole comfort, that the essence of all beauty and our soul, in contrary to all the rest, can never die. Downfall and survival. My love, how can I reach you? You were here expected long ago, and suddenly then your arrival was announced, and I was all on edge like some newborn and trembling deer, and what an orgy of tremendous feelings and of love. And then you didn't come. Exactly everything was perfect. There was nothing missing in our happiness, except that you did not appear. And now, what other end to this most awkward business? Failure, capital defeat, a lost quest to give up, just another total fiasco. No, our friendship conquers all and everything. In friendship nothing ever can be missing. It is solid and more pure and valuable than gold, and this, of course, we can continue building on, whatever happens, and forever. Rape, poor comfort to a bleeding friend. Don't ask me how it feels. You do not feel it any more when it is over, but you bleed forever. And the only way to get away from how it hurts is to repress it and to stifle it with stoicism. That will not stop the wound from bleeding, but it is the only way to maintain your survival, to walk through life on razor's edges and pretend it doesn't hurt. There is no medicine. You cannot drink that pain away. No drugs will help, and there is no escape. All efforts to anesthetize the pain will be but vanity and self-deceit. Just bear it out and keep the anguish buried, although the spear will pierce your heart in constant pain of this infected wound that will not heal but was inflicted once to only be renewed forever and a day, like some life sentence for the innocent. Confessional. My love, you make me desperate by keeping out of touch, by missing our appointments, and by seeing that ex-lover of your past, a periodic drunkard who has lost his touch, whom I don't know if he still has some claim on you, while I for certain know how you love him. An awkward situation, not at all, just so typically feminine,
so desperately out of order, so outrageously chaotic. But this abysmal and dwindling darkness adds but fuel to my fire's light and makes me love you even more, and naturally with even greater desperation. Rain, a melancholic drizzle, fills our hearts with dampness after wholesome shower outbreaks, like your cloudburst of despair the other day, which rent my heart in twain. I will not ever hurt you, only soothe you, comfort you and love you, wallowing in the magnificence and generosity of your dynamic heart and soul, the richness of which speaks out clearly in the lovely abundance of your hair. Let me with my decrepit life hide out and drown in that diluvian, glorifying in your beauty's cornucopia, worshipping and senselessly extolling in the jubilant unification of our souls, in boundless and ecstatic love that spites the oceans in its overflow. In the praise of folly, am I mad to be in love with you? Of course, but nothing is more important than to be in love. There is no other wisdom than the folly of love, and the madder you are as a lover, the saner your mind, the higher your wisdom, no matter whom you are in love with. Because loving for the sake of loving another is all that counts, and it can never be too much or even enough. Your love. Everybody loves you, but who loves you the most? The fervent admirer who has had any amount of wives, or the fallen lover who desperately tries to forget you, the old man who pathetically keeps his love a secret, since he knows he never can have you, or myself, who never loved until now. You were only made for love, but for a higher kind of love than what any woman can be loved by mortally, since your essence is more than that. Your soul lying bare like your music, like the divinity of beauty, that only can be loved by adoration at a distance to make it safe from ever running the risk of getting defiled. The triumph of love. Is exhibitionism of love a folly, vanity, or just stupidity? The problem is it can't be kept under a bushel. Love is only true when it cries out resoundingly to make the world reverberate and tremble at the genuineness of higher feelings that in power easily transcend all worldly powers. Love is more than just an earthquake, more than just exploding supernovas, more than just the alteration of world history. Since it is so more subtle in its clandestine vibrations that can only be observed and felt and recognized by lovers who are sure of what they feel, who therefore can control this most tremendous force of nature, and who therefore know that nothing can be greater than the fundamental heart of life, which is the urge to just go on, expand, and gloriously continue with your love forever. Comfort. Let me share your tears and shed them with my own, and thus cry out with all the misery of all humanity to purge the world in oceans of compassion. Let me mix my grief with thine, and thus in some way maybe neutralize it, to provide a better platform for the future, not for us alone, but for all life. No tears are ever shed in vain. They are the true manifestation of compassion, and there is no compassion without love. Let us not ever set a limit to our empathy, but let it flow in tears to overflow all oceans. Let the generosity of our grief not ever cease, but piously provide a fountain for the future and for life. For there is no better life than that which rises from compassion.
Joseph K. is the hero of Franz Kafka's novel The Process, where the processes gradually grind him to dust to finally end by his being taken away, whereafter nothing more is known about the fate of him. Joseph K., after his being taken away. I'm wasted, dead and buried. I'm all used up and spent, kicked down the graveyard into the black hole of oblivion that awaits us all, like some old skeleton without identity, a skull of emptiness and nonsense, worn out, burnt out, sorted out, refused a hearing by all terminals, forgotten formally, buried alive, without a gravestone or a ceremony, for my love is gone and I am left alone, a vacuum of loneliness, a drifting satellite astray in space, without a purpose, like a lost cause in the universe, doomed miserably just to wander as a zombie or a ghost through darkness, sentenced to existence in a limbo of despair, for there is nothing left for me but to outlive and survive myself. Unspeakability. There is so much more to talk about, there is so much there to say, that words are not enough, they cannot match our feelings, no expression can fulfill our purpose, and the words we say just trifle our intention and bring down the truth to trivialities, and thus are unfair to our love. My heart would ache out torrents of my blood to match what I would like to sacrifice to you, in pious prayers of the noblest wishes, but not even oceans of my blood would be enough, but merely a shadow of what truth would crave from me, to make the need of our communion any justice. A dream of paradise. My love is like a dream of love, but all too true to dream. She dreams of beauty and of love, but is too pure to voice that dream. My love is like a perfect understatement, and without exaggerations, not a word escapes her that lets out the truth about the width of this reality, that is a dream but carefully and gradually come true, like a momentous opening of a theatre curtain that with the greatest care reveals but faintly more and more of an unheard of heaven that excels all paradisic dreams that ever could be dreamed. The advantages of feminism. You were never lovelier than at this present moment, and let it last forever and continue ever to improve. My love, you are the incarnation of what's best with feminism, the charm and wisdom of its motherliness, its grace, ethereal aestheticism and soul, and that for me is the most precious thing that ever came across my troubled path of what was so far only tragedy and toil. My love, be free of me and of my past, and let us only live that our love may last. More waiting. My love, there is no more demanding, difficult ambition than to strictly keep to doing what is right, especially in normal, close relationships. So far we have done well, but it has certainly been difficult indeed. My greatest worry has been, ever since I found myself completely hooked by you or by my fate, the difficulty for us to combine our lives mundanely, practically, and accordingly. Theoretically, there was never any problem. Spiritually, we are perfect and can never be at odds. But how adjust this perfect spiritual consummation, harmony and order, unity and kinship of our souls to any normal and material, practical, convenient life? That is our difficulty and our challenge, and the only means of overcoming it that I can see is patience and continued self-control in simply waiting for our time to come, although
That wait is the most difficult of all. Morning prayer. You are my morning prayer, like a symphony of beauty. You are my awakening to a reality more beautiful than any dream. You are like the untouchability of sensitivity that only can be felt and loved but never known. You are my life, without which there is only death. You are my responsibility that I must always strive for and live up to. You are my best friend and my only friend that I am constantly conversing with, and even when you are not there. You are my love, and I must love you. The musician. A victim to her beauty and transcendent talent. Many geniuses of music have been this, not only Mozart, who was only number one. Through initiation in a world of beauty that transcends all others, the musician has a liable propensity to more than others be the victim of a self-deceit. Through his harmonious outlook and capacity to see life through the temperament of music, she unfortunately can more cruelly be deceived, and on a much profounder level, since her bid is more than just her life, but even all her soul. And if then it is being dragged down and deceived, for instance by an opportunist or a life abuser, the catastrophe must be much more severe than if it only was material. Through his poetical and musical temperament, the true musician can but see her fellow beings positively, since her basic attitude is pure idealism, and so idealistic that it must exclude the contrary. Thereby we have cases such as Schubert, Schumann, Hugo Wolf, Tchaikovsky, Mendelssohn, Bellini, crushed by the awakening from their ideal dreams, which but consisted of the highest good, and which could but be awakened by its contrary, by what can only be described as mortal violation. That is the dilemma of musicians. Their ideal cannot be understood by those who do not have it. They see an additional dimension and a life of beauty which is cruelly denied by those who do not grasp it, from ignorance, stupidity, or just indifference, which is the most stupid thing of all. And still, in spite of so many musicians' personal catastrophes, they are so much more fortunate and happier than those poor devils who can never understand what music is. The ideal union. To be free and allowed all freedom, while at the same time bound to the beloved, without bonds and vows and ceremony, to base the union entirely on trust, to be able to rely on that trust and keep the line of communication open always, no matter the distance or on what wayward journey. That would be something of the ideal union, but it would need some maintenance, especially the constant presence in thought of both parts in each other, manifested in regular communication by letter, by mail, or by whatever. Even by telepathy would be better than nothing. But could such an ideal marriage of souls be made real? That is our challenge. Our place in the universe. You come to me in flashes, like in occasional bursts of limelight, proving you are constantly ahead of me, although I venture to keep the initiative, and thus our intercourse becomes a race. Who shows the way? Who leads the course? We both do for each other, and that's the miracle. As if we both were entering each other, and were each other's personalities. I saw in you from the beginning something of my own and other self. I understand your thoughts and feel them, and this must work both ways to work at all. You must likewise be familiar with my mind and understand it even in our separation.
Thus we two are one and cannot part, and can't be separated even by reality, the petty physical preposterousness which is called the universe. Tears. Cry, my beloved, cry out, and let the world be cleansed in thy tears. Let the dirt wash out from the sewer cities, and let mankind be purged from her crimes. What is all mankind's wealth and riches to a woman's tears of compassion and pity? All might loses its right and gets lost in its vanity, when the world is washed out by the motherly tears, the greatest force on earth, since it is so natural, and gushes forth from the purest of purities, the flow of emotions from the heart of the soul. A man who cannot cry is a waste and doomed, worthless, since he cannot make his emotions work, the only human force equivalent to any force of nature. An intimate whisper, the beauty of the wind that blows our kisses across deserts, to spite all distances that separate us, manage to conserve the freshness of the tender wishes of our minds, and embalm those sacred kisses in safe envelopes of sovereign protection against any interference of profanity, to intercept the messages of our thoughts, to halt them on this way between ourselves, to settle after wayward journeys in our hearts, to there keep warm and safe for maintenance and custody in vivid preservation for eternity. Tired. Deadly tired, sorted out and all washed up, I stagger blindly through the alley, blindfolded by life like some forgotten addict, struck by sudden total, hopeless, cruel amnesia, with completely lost identity as a result, completely devastated like some ruined zombie. But whatever happened to me? It was just a seizure, just a normal fit. It happens normally to anyone. There is no person so complete and perfect that he doesn't quite occasionally have fits, and I'm just another one of them, a mortal nobody, who every now and then is good for nothing else than just to go to bed. How much may I love you? How much may I love you? Let me never come too close to avoid importuning and trespassing, but let me hold our feelings sacred so that they may never come to harm. Let me not enter except by your invitation, so that I may love you ever but with care. Give me the sacred office to maintain our fire, but with moderation, that it may not burn too violently nor scorch, but at the same time never to abate, but just to keep us warm enough to draw but pleasure and enjoyment from it, so that it may ease construction in our sacred office of creation. A question of happiness. How is our union to be best described? An ideal friendship that could not be better, clinically free from all the lies of sex, a pure and sane relationship of constant growth, a fair exchange improving every day, a paragon example of good musical communion, a perfect philosophical platonic intercourse, an intimate concurrence quite impossible to sully, and what else? But are we happy? Yes, together, but when we are not together, I am only happy when I think of you. Is thinking then a proper substitute for company? It could be if it works well telepathically, which means we can always become happier. Freedom of love. Is it honest of me to withhold my feelings from you? I don't know, but I did it only from consideration. That is, at any cost I wanted to spare you, save you, protect you from getting hurt and not risk burdening you, because you were free and I wanted you to remain free. So please be free, my love, and let me love you freely, and you won't get hurt by that freedom,
since it is the highest freedom of love that can't be valued, fettered, or brought down. I give you my freedom that you may save your own, and thus my love is the most free and pure and honest for my protecting you from it. Love's true manifestation. Love's true manifestation is no sexual act, no carnal wallowing in sleazy sauces, no material token, ceremony of vows, but faith alone, fidelity and continuity, all that which does not show and does not boast, but rather hides in intimacy and precaution, piously avoiding ostentation, keeping to itself, safeguarding faithfully all that which does not count, in worldly measures, concentrating on maintaining life, considering but that which is of vital matter to the soul, which is the only thing that lasts, thus being constantly on the defensive to protect the worthwhile preciousness of love against all mortal trivialities that drag it down from highest, holiest religion to profane perishability. The junkie. The self-humiliation of the lusts of alcohol resulted in a holiday at the resort for freaks, the local funny house where everyone is happy, in disgrace, appearing nuts, completely without sanity, a dried-up drunk place where sobriety is just a fake, since everyone, as soon as he gets out of there, refreshed and loaded with some monetary aid of charity, immediately vanishes to drinking bouts again, where soon he will again be picked up like a parcel and collected by the office of assortment that indifferently and automatically will return him to his constant destination and his last definite home, the rehabilitation clinic, where he always finds his own, the comrades that he shares his life with and who understand him, since they all have nothing left than for the rest of their degraded lives in common share their constantly increasing damage of the brain, which is the only thing they manage to accomplish by abandoning themselves to self-destruction through the blessings of the self-deceit of finally one day succeeding in the quest of drinking one's brains out to death. The possibilities of the impossible. Our impossible love affair is celebrating triumphs. There is nothing at all compatible in our relationship, no ground to stand on, no economy to build on, no mutual material interests, no family concerns, nothing but impracticability and thin air, and still our friendship has never had a flaw. We are as solid as a union as the universe, and even separated we remain together, hopelessly tied up in the ruins of our lives. This relationship has brought us into something like the world of surrealism, the chaos of impossibilities, a hippie world of no order and no structure, the complete mess of things that can't be organized. And yet we live, and we always stay and stick together, although we shouldn't, since everything speaks against it. So what is our case? To spite reality, mortality and superficiality, with perhaps an impossible world of love and beauty that cannot be defined. Well, nothing could be worse than the mess of our past, so let's just embrace whatever mess is coming of the future. Presentation. I was far too old even before I was born, and that is not the worst of it. Suicidal already as a child, 3 times I failed to drown myself, and those were only my life's first failures. My disappointment with mankind was total at 11, and how do you survive an intellectual rape, which is even worse than a sexual one? Which conclusion I could draw after the experience of both. I lost my family into an abyss of spiritual addiction,
the brainwash, self-deceit, tomfoolery and whatnot of a capitalistic Buddhism made attractive by science fiction, a philosophy they called it, which ruined their possibilities. So I just had to work hard all my life and earn nothing for it, since I chose the wrong professions. The service of the muses, creation, knowledge, the love of beauty, idealism, so I had to work alone, protected against the ignorance and madness of mankind by isolation in a hermit's one-person monastery. And thus I carry on. Is that a happy life? And yet people envy me for nothing, while I just keep struggling on, a lover who is used to never getting anything for all his love. But as long as the band plays on, you can stand the music. Let's just face the music and keep it going. At least with music you can never get bored. So music of the right kind would be the only therapy possibility for the hopelessness of mankind. The truth is generally beyond recognition, but never quite. The truth is never what it seems to be, but much profounder, usually well hidden, maybe even buried deep. The truth is not for words or definition, since there is no justice in defining truth. How then are we to reach the truth? The truth is what we feel is true, since feelings never lie, and you are certain of their genuineness. The truth speaks to you from the heart, and if you but can listen to your heart, you certainly will know the truth. But even from your heart and from your feelings, this evasive truth is never quite complete. You need to constantly investigate it further, and you must be well aware that you will never be quite finished with it, since the truth is nothing but a lifetime work which never gets completed. Finally, a piece of comfort. When your heart is full of love and friendship, of that kind which is worthwhile and never shallow, you shall know that is the truth, while enmity and hatred, self-love and enforcement, arbitrariness, high-handedness and other blind manifestations that ignore the contact lines with others, turning feelings negative, are naught but passing lies and bad dreams never to take seriously, which you will see when you awaken to the feelings of your truth.